2025 чылда куда дүжүрер деп планнап турар силер бе? Байыр чедирип тур бис. Ийе, аныяк кижини чаңгыс өг-бүле кылдыр доңнап, аас-кежиктиг өг-бүлени уштап баштаары, а аныяктарның боттарынга ынак кижизи-биле чаңгыс өг-бүле кылдыр албан ёзузу-биле чурттап эгелээри, чуртталганың төнчүзүнге дээр ынак мен, кады чоруур бис деп даңгырактап бээри дег эки, чараш чүүл чок деп болур. Илередип ханмазымгай, ак-көк дээрниң алдын хүннүг өртемчейге аксым кежиин чаяадыңар, авай, ачай. Ынчалза-даа чогум кудага белеткенип эгелээри, душтук оол биле душтук кыска база ол ышкаш чоок улустарынга дүвүренчиг үелер ылаңгыя куданы эрттирер чарыгдалдарынга хамаарыштыр. 2025 чылда чогум куда эрттиреринге чеже акша херегил? Ортумак чарыгдалдар кайы хире болуру кижи бүрүзүнүң негелдезинден, күзелинден болгаш кармааны акшазының хавындан хамааржыр. Мен бүдүн куданы эгезинден чыл дургузунда бодангаштың, бодум белеткенгеш, өөм ээзинге безин ыыттаваан мен, чүгле ол кижи ажылдап турган, акша-көпеек талазы-биле дузалажып турган, чаңгыс-даа мындыг киржилгези турбаан, ынчангаштың ол хүн ол кижиге кайгамчыктыг тоолчургу оранды чеде берген кижи ышкаштың, бодун чаар алдынып турган. Харын-даа өөм ээзинге ындыг болган-дыр деп мен бир таламда өөрүүр мен, а бир таламда меңээ дыка шыланчыг болган, дыка берге болган, муңгаранчыг, ыглап-сыктап, канчап-даа турган үелерим турган сөөлүнде кээп, чажым дүгү безин дүжүп каан болган. Стресстен. Айсуу Монгуш 3 чыл бурунгаар бодунуң кудазын эрттирген. Эгезинден төнчүзүнге дээр шуптузун боду тургускан болгаш чарыгдалдарны канчаар кылырын дыка эки билир апарган. База чоорту кудазын дүжүрер деп турар аныяктарга дузалажып эгелээн. Амгы үениң аныяк өг-бүлениң эң улуг түңнүг чарыгдалдары куда дүжүрери болу бергени кижи бүрүзүнге билдингир, чугаалаан-даа херээ чок боор. Тырттыржыр фотозонаны албас деп бодаар чордум. Ында болза дыка хөй акшаны ынаар чарып турар. Ам бо үеде болза 60, 50 дээш адаар боор чорду. Ол үеде болза бистер ол кудавыстың акшазын дөгерезин 100 хуу төлээнивистен биске подарок, халас кылдыр ынчалдыр каастап берген болуп турар. Каасталгазынга арай таарзынмаан мен, чүге дизе дүүнгү-ле эрткен куданың чүүлүн салып каарга, бистиң хүнүвүске арай таарымча чок болган-дыр. Бистиң тыва чон куда дүжүрерде 300, чамдыкта 500-даа аалчыларлыг кылдыр эртип турар. Аалчылар көвүдээн тудум, чарыгдалдар база өзүп олурар болгай. Ынчангаш санап көрээлиңерем, 2025 чылда куда-дой дүжүрерде чеже акша херегил? У нас было... Бис кудавысты дүжүрерде 150 кижи чалап алган бис. Эң улуг чарыгдалдар кежээки байырлыг банкет ресторанга болур чорду. Бистиң бир кижиге 2200 рубль түңнүг банкет менюзун алдывыс. Ынаар шупту чемнер кирип турар. Ол дээрге ийи салат, ийи изиг чем, чигир-чимис аймаа, ногаалар база ижер сускуннар болду. Ол хире чем чедер болган. Оон аңгыда башкарыкчы, каасталгалар дээш ниитизи-биле чарыгдалдарывыс 500 муң рубль ашкан. Куданы организастап эрттиреринге чаңгыс эвес профессионал специалистер хаара туттунар. Кежээниң башкарыкчызы, каастакчылар, чурук, видео тырттырар улус, хөгжүм каастакчылары дээш оон-даа өске. Чарыгдалдарның хөй кезии чүгле куда хүнүнде эвес, баш бурунгаар белеткелдерже чоруур база апаар. Чижекке, чурук, видео тырттырар улус каш хонук, неделялар бурунгаар ажылдап эгелээр азы кара даң бажындан душтук кыс азы душтук оол-биле деңге тургаш ажылын эгелээр. Чарыгдалдарны эвээжедир дээр болза, бо шупту херек специалистерден ойталап болур. Ынчалза-даа олар бистиң боттарывыстың кылып шыдавас ажылдарны эки, шынарлыг кылдыр кылып турар болгай. А регионда тергииндээн мастерлерниң өртээ аар болуру чугаажок. Бодаарга-ла, куданың эң улуг чарыгдалы кежээки банкет-даа ышкаш. Ынчалза-даа чамдык немелде чарыгдалдар уттундуруп, каракка көзүлбейн, сактырга-ла эвээш ышкаш, херек кырында улуг сан-түң үнүп кээр. Ол дээрге душтук кыстың кедер платьези, каасталгалары болгай. Бистиң болза 25 чылда эң-не хереглелдиг платьелер бистиң аныяктарга, өг-бүлелерге, невесталарга болза жемчугтуг платьелер болуп турар. Бо платье болза жемчугтуг болгаш мында долгандыр адаанга чедир бисер-биле даарап каан болуп турар. шлейфтиг болуп турар. Бо платьяның өртээ амгы үеде 85 000 акша. Куда бүрүзү аңгы-аңгы болур. Киржикчилерниң, аалчыларның санындан эгелээш, чагыдып ап турар ачы-дузазынга дээр. Кол чүүл чүнү күзеп турар сен, оон эгелээр. Күзелдериңерден силерниң эрттирип турар хемчеглериңерниң шынары, чарыгдалдары хамааржыр. Чыл санында өртектер өзүп турар. Ол дээрге ниити рыноктуң, экономиканың тургузуп турар дүрүмнери хоойлузу. 2025 чылда ылаңгыя өзүлделер шупту адырлардап баар. Чүгле аъш-чем эвес, шупту көргүзүп, чедирип турар ачы-дузаның үнези база. Бо чыл ниитизи-биле куда эрттирериниң талазы-биле ачы-дуза чедирилгези 20-30 хуу өскен, чамдыкта 100-даа хууга чедир көстүп турар. Онзагай платьяларывыс болза, эрткен чылын невеставыс бистиң сайтыга болза, Инстаграмда көрген платьяны көргеш, бодунуң овур-хевирин хемчээп алгаш, фабрикаже замерлээш чорудуптарывыска, ол невеставыстың хемчээлин ёзугаар даараан эккелген болуп турар. Ол платьяның болза өртээ 135 000 акша. Ол кымның платьязы? Ол болза Оксана Самойлованың платьязы болуп турар. Ол платье болза Москвада 2 миллион акшаның платьязы болуп турар. Бисте болза 135 000 акша. Кудазын эрттирип каапкан аныяктарның сүмелеп турары-биле бир эвес куда эрттирер деп планнап турар болзуңарза, ону чылдырбайн организастап эрттирип алыр болза эки. А чарыгдалдар черле турар, чүгле эрте дээре белеткенгени дээре. Кажан куда дүжүрер үе силерге кайыын акша тып алыр? Азы кожам уругнуң, оолдуң кудазындан эрттир дүжүрейн дээш, чээл алгаш, ону чыл-чылы-биле төлээр эвес, аныяктарга чүгле аас-кежикти эккээр ужурлуг. Чечек Бирлээ, Сылдыс Багымба, Культегин Ашина, 108 дугаар канал.